Kơkuh jih jang găp djuai êpul lĕ ƀing găp khăp iêng kăp dôk ƀing hmư̆ sang đung săp blŭ Jrai New Free dơ̆ng mơ̆ng ala čar Thái Lan đung nao tar ƀar rŏng lăn ala. Snăn găp anai êpul ah, si ngă hruê anai drei ƀuh thŭn bhang mrâo, ƀiă bhang mrâo, snăn yơh jing drei ƀuh ană Đêga čiăng drei ưn mưn thŭn bhang mrâo, suaih asei mlei, jăk siam ih, jăk mơak. Ƀiădah drei ƀuh hlăm ala čar Việt Nam, hlăm ană Đêga čiăng drei amâo mâo klei mơak ôh. Ti anôk nao, ti anôk dôk drei ƀuh, êdeh dŏ pôlis giao thông, mă digơ̆ đŭ prăk lu snăk. Nao sang êa drao gŭn anei, leh anăn nao sang čưm mnia ya dŏ čiăng blei. Lač dah digơ̆ čăm wĕč lah. Tei. Mă ču. Snăn yơh. Jih jang sa klei huĭ hyưt, sa klei hnĭ ênguôt. Jih êlan, jih mnơ̆ng, jih điêk, jih hdră yơh knŭk kna Yuăn klin tŭ juă ngă jhat ƀai msĕ snăn. Snăn. Bơ tui si ih ƀuh hlăm ƀuôn sang, hlăm yang ƀuôn ih si ngă knŭk kna Yuăn klin dôk ngă hruê anei. Tui si ih ƀuh. Kơkuh bơni kơ abih bang met wa khua mduôn tơ mơ̆n ƀuôn sang. Hrơi anai mơi mthơ đĭ tơ ayŏng adơi kơ mơi, anai lĕ blan 2. Blan 2 anai lĕ lơ 6 blan 2. Hrơi mơ̆ng tháng 2, 2023 kơ đuaĭ mơ̆ng čar Việt Nam dih. Leh anăn anai truh 2024. Anai lĕ ngày 6 tháng 2. Jing sa thŭn hŏ anai, jing sa thŭn. Thŭn gao. Jing sa thŭn anai lĕ 12 blan. Samơ̆ hrơi lĕ 360 hrơi. Anai ayŏng adơi ƀuôn sang. Samơ̆ kâo ƀu lui ôh, tơlơi kâo mthơ rơntiah đĭ. Mthơ rơntiah đĭ yua kơ anăn. Mơ̆ng kâo hrơi ti anăn, yua lĕ mâo pô mgô̆ kâo ôh, mthơ đĭ. Yua pô mgă arăng čăm biăng kâo ôh, kâo mtiah đĭ. Kâo mthơ đĭ mtiah đĭ, yua kơ arăng ngă kơ ƀuôn sang kâo. Arăng tŭ juă ƀing đaŏ. Leh plah mă lăn hmua ih juh. Ƀuôn sang ngă hmua mdê mă krư̆. Đĭ dih mơ̆ng klŏng lăn. Phak prăk. Anak Đêga ta tơmô lăn tip tơ̆ng ôh. Tơlơi anŭn kâo mtiah đĭ. Lu lu mơ̆n ană ƀuôn sang plơi pla đa lĕ. Yua ta đuaĭ, yua ta yăm mtiah đĭ, yua lĕ đĭ anŭn. Kâo mơ̆ yua kâo ƀuh ayŏng adơi ƀuôn sang. Anai mơ̆ng đưm đă ră hlâo met wa khua mduôn ta đuaĭ mơ̆ng ƀai mlam tơlơi. Tơm bruă mă, anai tơlơi pơmĭn, anai tơlơi ngă. Mơ̆ čô ayŏng tha, ayŏng anai pô eo, pô ngă bruă lăn anai, anŭn ƀu nao djơ̆ rŭ, nao tơgŭ rơč ôh. Ƀu lăng wơ̆t kơ ană plơi pla ƀuôn sang. Anŭn Yuăn dôk lăn ala dih, Yuăn ngă kơ ƀuôn sang lĕ. Yuăn dôk tŭ juă lĕ. Yuăn mă leh lăn ala ta, abih leh lăn ala. Mă hĭ kem tâo dơ̆ng, abih leh kem tâo. Mă hĭ hlô mơnơ̆ng dơ̆ng, abih leh hlô mơnơ̆ng. Bư̆ hĭ abih ê leh, abih leh ê, mŭk čuah abih leh, mŭk lŏn abih leh, mă mah abih leh. Leh anăn krư̆ anak mơnuih dơ̆ng yơh ƀuôn sang ayŏng adơi. Tơlơi anŭn kâo ƀuh, anŭn kâo mthơ đĭ, kâo mtiah đĭ nanao. Đa mâo mơ̆ met wa khua mduôn đa lĕ. Leh wơ̆t mthơ đĭ dia arăng ngă kơ ƀuôn sang, arăng pơdjai ƀuôn sang ta mơ̆ng sui leh. Kâo ƀuh mơ̆ ayŏng adơi kâo hrăm mrâo kâo ƀu mdơi ôh. Djai kâo. Abih tơ kâo djai kâo, kâo lui. Kâo mtiah anai đa. Kâo ƀu tơmô tơlơi dưi lơi. Samơ̆ kâo mtiah đĭ anai čeng kơ tar ƀar lăn ala. Ƀing kâo kơhnâo gơi kơhnâo kơnăk dih. Ƀing tông tao, ƀing thâo phat kơđi dih. Tar ƀar lăn ala anai čeng mkra mđing brơi. Ană Đêga lăn ala tơm ngư dih. Čeng kơ arăng mkra mjing mđing brơi. Čeng mâo tơlơi lơnge. Čeng kơ mâo tơlơi brơi ƀơ̆ng huă. Čeng kơ mâo tơlơi mơak. Yua kâo anai đuaĭ hrơi ƀơi čar Thái anai. Đuaĭ hrơi ƀơi čar Thái anai kơnang kơ čar Thái kơ, đĭ dôk pơk sang Thái kơ, lăn ala Thái kơ, ƀuôn sang Thái kơ, kơ dôk čem drông dlăng ba anai. Yua lĕ kâo đuaĭ hrơi tơnai lĕ wơr bĭt đaŏ ơi kâo, tlaih ơi kâo, ƀu mâo ih anŭn ôh. Met wa khua mduôn ăt msĕ mơ̆, dôk čar Mi, dôk čar Prang. Dlăng wĭt kơ ană plơi pla, hlơi đuaĭ, hlơi mgang ta. UN Liên Hợp Quốc kơ mgang ta, mtlaih ta. Tơdah tơmô UN Liên Hợp Quốc ta djai sui abih ta leh. Lĕ đuaĭ anai ƀơi čar Yuăn, Yuăn djai ta sui leh. Anai mâo čar Kampuchia kơ, ơi adai dôk hrŏm bĭt. Mgang tlaih ba ta, djru ba ta. Leh anŭn tơdah ngă. Kơ ƀu mâo dơ̆ng tơnăn dơ̆ng kơ đuaĭ hrơi čar Thái anai, ơi adai dôk hrŏm bĭt, ƀơi čar kơ wơ̆t kơ ta pô. Wơ̆t met wa khua mduôn ta dŭm thŭn mơ̆ng đưm đă ră hlâo thŭn sô, thŭn kiao anŭn, kua anŭn lui abih. Ta mă wơ̆t thŭn mrâo anai. Dlăng wĭt ană plơi pla, anŭn ană plơi pla ƀuôn sang. Ană ƀuôn sang ƀu đăm čư̆, ƀu đăm an ôh, kơ Yuăn čăm biêng, tŭ juă, krư̆ kơđăl. Ƀuôn sang jing pơtuh 51, blan 6 anŭn. Ĕp lĕ Yuăn ră tua dơ̆ng mơ̆. Dôk lăn ala ta đĭ pơk sang đang hma ta leh. Yuăn pơdjai ta dơ̆ng. Krư̆ ta dơ̆ng. Ngă sang krư̆ kơ ta dơ̆ng. Leh anŭn ngă kơ ană plơi pla ƀuôn sang ta. Đĭ dih klŏng lăn mă mơ̆, ngă hma mdê krư̆ mơ̆. Tơmô lăn dip ôh. Leh tơlơi anai kâo wơh duah, čang met wa khua mduôn ƀing gơi kơhnâo kơnăk. Mkra mđing jing brơi. Kâo kăn mâo tơlơi dưi lơi, samơ̆ kâo phaih đĭ čang tar ƀar lăn ala ƀuh. Leh anŭn tar ƀar ƀing gơi kơhnâo kơnăk. Ƀing čar mdrŏng, ƀing tông tao. Phat brơi kơđi. Lăn ala ta ta dôk, lăn ala ñu ñu wĭt. Wĭt ƀơi Hà Nội dih. Ĕp lĕ ñu lĕ ta khủng bố, tơmô tơm khủng bố. Ĕp lĕ lĕ ta lĕ Čơrai đoàn kết, anai ta čơrai kơ đoàn kết. Ta tơhmô tơm anai ƀah anŏ adih, tơhmô đĭ sang Yuan anŭn, tơhmô čơrai đoàn kết Yuan anŭn, tơhmô mă lŏn Yuan anŭn, tơhmô phă kem tâo Yuan, tơhmô krư̆ Yuan anŭn. Yuan anai krư̆ ta, Yuan anai pơdjai ta. Hlơi ñu pơdjai, pơdjai ơi mah nui. Sar kla, ơi kơ pô. Ƀôn lan lĕ, mă oanh lĕ ngă bruă ƀăng chủ tịch kơ anŭn. Pơdjai mă oanh gơ̆, Yuan anai ngă mă suan gơ̆, mă leo gơ̆. Yuan anai anŭn, gah ƀu mơi anŭn anŭn. Pơ ƀing đaŏ, ơi vui gơ̆. Sar nui gơ̆ lah. Lĕ anŭn, rơlăn lăn luă gơ̆, mah nô pli, ô pli gơ̆. Ih ƀuh yơh. Mah nô ƀôn phôm gơ̆ pơdjai abih. Anŭn ƀuh. Yua kâo đaŏ, mơ̆ng kâo đaŏ Ơi Adai kâo ƀuh abih, đơ ƀing khua pơtô kâo. Ană plơi pla kơ tring kâo kual kâo, kâo thâo. Lĕ anŭn čang plơi čang ngă kâo ƀuh. Kâo jing kâo bơni Ơi Adai, Ơi Adai dưi mơtlaih kâo dưi truh pơ anai. Dưi truh pơ anai lĕ anai kâo čang kâo ngă, kâo phaih đĭ čang tar ƀar lŏn ala ƀuh. Tar ƀar lŏn ala thâo. Tơdah djai tŭ. Tơdah djai tŭ, anŭn tŭ. Pơ met wa khŏm dŏ anai čar Mi. Yua ta pô pơtao, ta suat ta ƀem črôm, mơ̆ kơ triam hlâo. Mơnuih hmâo tơlơi pơmĭn. Lăng wĭt kơ ană plơi pla mơnuih ƀôn sang. Anŭn dŏ pơ čar Mi, anai čar Prang, arăng mơtlaih ƀơi ta lĕ. Čang kơ ta thâo anŭn, čang kơ ta lơgơi, čang kơ ta ƀuh anŭn. Lăng kơ ană plơi pla ƀôn sang ta anŭn. Đuaĭ hĭ laih mơ̆ng čar ala ta dih. Anai pơ čar ala arăng dih, arăng mgang, arăng mơtlaih laih. Mơđao hĭ laih. Mơ̆ hĭ anŭn ƀơ̆ng huă laih, mơak hĭ laih pơ dih yơh. Ƀu thâo ƀah rơpa arăng tơ pơ̆k tơ pơ̆ng sang lŏn ala. Lŏn ta dŏ tơ. Ta ƀu nao pơ dih ƀu ƀuh ƀơi kâo. Arăng brơi anai čĕ tơ arăng, arăng brơi kâo anŭn. Brơi kơ ƀuh anŭn. Arăng mơ̆ mơkra. Gơ̆ djă jranh ƀơi ƀing gơ̆ čăm mơkra brơi kơ ta. Gơ̆ čăm đei brơi kơ ta. Čơphat kơ đei kơ ta. Ta gơ̆ mơ̆l kâo gơ̆. Pô anai lĕ čang ngă khua, pô anŭn čang ngă khua. Pô mơsô khua anŭn mơ̆, pô mơsô khua anŭn. Yua ƀu tui kơ lĕ. Gơ̆ bruă mơ̆ čang kơ čô. Pơ anai họp ăt sĕ mơ̆. Pơ lĕ ta đuaĭ kơ Yuan lĕ anŭn, anai tŏ tơm Yuan. Pơ gơ̆ čang khăl čan pan ta anŭn, anai wĕ, čan ta. Kơ wơ̆t wĕ, kơ UN Liên Hợp Quốc, quốc tế kơ dih. Ƀing Mi Prang kơ ƀing hlơi pơgang ta mơtlaih ta anŭn. Anŭn wĕ kơ tañ ƀing gơ̆ thâo. Kơ ta ngă luk wĭt luk nao, ƀing arăng theo dõi ta lah, arăng dŏ lăng lăng ta lah. Lăng rĕk čan ta kơ arăng mơkra. Hơčan pan ta kơ arăng ƀuh. Hơčan pan ta kơ arăng ta, ta kơ khăp ană plơi pla ƀôn sang. Đơ arăng lĕ nel anai, bru nel anai, arăng lĕ nel anŭn, bru nel anŭn. Anai arăng thâo mơkra, anai thâo mơjing, anai thâo mơđing brơi lĕ. Tơlơi anŭn, đaŏ Ơi Adai ăt mơsĕ mơ̆ đaŏ Ơi Adai. Ta mơ̆ lĕ tơlơi đaŏ, đuaĭ lĕ mơ̆ng lŏn ala dih. Hrơi pơ anai anŭn, arăng đaŏ anai lĕ kâo brơi, lĕ anai lĕ kâo mơak, lĕ anai lĕ mơ̆ prăk. Anai hĭ lĕ anŭn yơh. Lu hĭ yơh anŏ čang anŭn. Ih ƀuh yơh, tơlơi anŭn. Ƀôn sang, met wa khŏm dŏ. Ƀu ƀôn sang pơ dih anai ngă. Rŭ rŭ yơh, ƀĕ djai Yuan ngă. Yua rŭ rŭ yơh Yuan čăm. Rŭ rŭ yơh Yuan krư̆. Rŭ rŭ yơh Yuan mă lŏn ala. Rŭ rŭ yơh ană plơi pla đĭ pơ dih klông lan. Rŭ rŭ yơh arăng sĭ răp sơut. Rŭ rŭ sĭ čar anai čar dih. Kơ ƀuh tơ̆ng ană mơnuih rai pih. Lŏn anŭn kâo ƀuh yang kâo, kâo ƀuh dua hal kâo. Čang abih bang met wa khŏm dŏ tơlơi. Tơdah ta truh čar arăng ta anai kâo ƀuh lah. Yơh yang lĕ. Mơnê mơ̆ mơ̆ ung ôh. Ñu lĕ ƀĕ nao, ƀĕ nao, ƀĕ ơi mơtao dih. Ƀĕ ƀlăm ơi mơtao phat pơkơđi lah. Anŭn lah kâo ƀuh lah. Anai ƀu mơ̆ ôh. Čô nel čư̆, čô nel e. Hơčô pô thâo lĕ anŭn yang lĕ mơ̆. Yang adơi pô prah lŏ, yang pô tah hĕ brăm. Ƀĕ mơ̆ ngă bruă mơ̆ rĕt lan ôh, mơ̆ nel eo kơ ƀĕ nel hnuă. Anai thâo jing. Anai ăt mơsĕ mơ̆ lu mơ̆ đa đuaĭ ră Thái Lan anai. Kâo ƀuh. Biă sa čô, tŏk sa lĕ mă krŭ, krŭ, krŭ ƀăng biah. Đaŏ Ơi Adai ăt mơsĕ mơ̆. Đa tơlơi đaŏ anŭn thâo, tơlơi đaŏ anŭn ƀuh. Lĕ mă ƀăng biah soh. Tui mơ̆ tơlơi đaŏ lĕ. Tui tơm lĕ. Tơlơi đaŏ khŏm skin, tơlơi đaŏ khŏm sương. Anai anŏ Samsôn lĕ lĕ. Samsôn lĕ ñu ƀuh laih hŏ. Arăng krư̆ khua laih hŏ, hô mơta laih hŏ. Anai ñu lĕ, ơ, Ơi Adai brơi tơlơi kơtang tơ anai ngă. Ñu kơdơ̆ng wĭt kơ lĕ. Ta ăt mơsĕ mơ̆. Anŭn ƀôn sang yang tơi, kâo ƀuh duah đih, abih bang met wa khŏm dŏ. Mluk kâo met wa khŏm dŏ thâo. Čang kơ arăng mơkra, tơlơi lĕ anai ƀu ƀuh čăm ôh, čang kơ anai rĕt lan, čang kơ thâo krăl ta pô. Mơ̆ng anai kơ ta đuaĭ ră čar Thái, ta arăng mgang, ta arăng djru lăng pơ ta. 10 thŭn kơ arăng čang pơ ta. Pơ 20 thŭn, tui ta dŏ ta. Arăng tĕ đuaĭ arăng, đuaĭ arăng, pơk sang arăng, pơ ƀôn lan arăng. Ană plơi pla mơnuih ƀôn sang arăng. Arăng čeh ƀrư̆, hrơi ƀrư̆ arăng čeh rơđai, ƀrư̆ hrơi ƀrư̆ arăng čar ană tơčô arăng. Tui ta arăng dŏ, ƀu lŏn ala arăng. Ta đuaĭ lui lŏn ala ta ƀu mơ̆ phaih ƀơi arăng, arăng thâo mơkra. Arăng dŏ tơguan, arăng dŏ čang, arăng dŏ ĕp. Kơ mơ̆ anai rĕt lan kơ hŏ. Pô anŭn nel anai, anŭn pô nel dih, anŭn anai ƀu mĭn, ƀu hơ prăk. Arăng hơp ham hơ dih đĭ, hơp ham hơ sang dŏ. Pơ thŭn ƀai rai pă, ƀu arăng lĕ wĭt sang, sang dŏ wĭt ta, lŏn dŏ ta. Abih Yuan mă lĕ. Tơlơi anŭn kâo ƀuh duah. Čang kơ thâo mĭn wĭt, lăng wĭt kơ ană plơi pla mơnuih ƀôn sang. Hlơi dŏ ruă, hlơi dŏ hê anai, hlơi dŏ arăng krư̆ anai. Yuan klin, dŏ krư̆ ană plơi pla mơnuih ƀôn sang ta. Brơi abih bang ta sa rĕt, sa lan, sa pran, sa jua. Sa ai. Ƀuh thŭn anŭn djơ̆ anŭn, ƀuh thŭn djơ̆ anŭn. Ƀĕ mơtham duôn pô dih lĕ, djai pô dih lĕ. Pô dih dơ̆ng ăt Yuan sĕ djơ̆ anŭn mơ̆. Tơlơi anŭn kâo ƀuh. Tơlơi ƀơi arăng ta kơ ƀuh, ta lơkâo. Yêsu lĕ anai, kơ ƀuh kơ mơ̆, lơkâo kơ ƀuh, kâo kơ ƀang ñu pŏk brơi. Ta hmâo kơ ƀuh hmâo kơ ñu pŏk ƀang lah. Tơlơi anŭn kâo ƀuh, ayŏng adơi met wa khŏm tuan. Tơlơi anŭn kâo ƀuh yơh. Ơ, yơh laih. Snăn jih jang tơlơi anŭn drơi hmư̆ laih. Adơi mă ču ñu laĭ laih. Čang kơ jih jang phung drơi. Sa ai mơdrŏm bĭt. Laih thâo ruah hai lan. Ti lan djŏ, ti lan soh sĕ laih. Yơh, yơh. Hmâo arăng hŏng drơi, arăng čang bi lŭk, bi mčhua đôč sĕ si ñu laĭ. Laih anŭn arăng bi rai drơi đôč. Ơ lah. Dŏ anŭn drơi răng. Drơi thâo laih phŭn dô. Msĕ si ơi khua păn kŏ drơi Bha Mi Ñuôl. Yơh lah hĕ. Hlơi ñu kơtŭng, ñu kơtŭng tui sĕ arăng laĭ. Kơdrŭñ. Kơdrŭñ si ngă ñu jing sĕ ai thiu. Laih anŭn si ngă ñu ngă, snăn ñu bi mdjiê lu snăk khăn yang ƀuôn drơi Fulro. Mục tiêu ñu lĕ, ñu bi mdjiê Bhăm. Laih bi mdjiê Bhăm ñu thiu lač brơi ngă tổng thống, anŭn jing tơlơi mplư. Yơh, yơh. Brơi msĕ si kơdrŭñ bi mdjiê Bhăm Ñuôl. Mơ̆ mdê ôh drơi hrơi anai. Snăn yơh, snăn drơi ƀuh. Bi drơi hrơi anai ăt msĕ mơh, snăn jih jang drơi čang sa ai mơdrŏm bĭt, čang nao sa êlan, laih anŭn đăm hmư̆, êlan điêu, êlan hnuă, êlan anŭn ôh nao sa anŭn yơh. Čang bi quốc tế arăng ƀuh, Amêrik ƀuh, snăn arăng thâo mkra ih. Yơh lah. Snăn tơdah drơi nao ih mơ̆ êlan điêu kơbal êlan hnuă, ayŏng kăp nah, adơi kăp tah ƀrăm mơ̆ hmâo tơlơi dưi kơ djuai ania drơi ôh, msĕ snăn. Snăn drơi ƀuh, ƀiădah hrơi anai drơi ƀuh laih yơh. Snăn êlâo adơi arăng srăng mkra, êlâo adơi Yuăn klin srăng dlưh rai. Kơ yua ya ngă drơi ƀuh laih. Laih kbiă hriê hrơi 11 mlan 6 ană Đêga čư̆ čhiăng drơi ksŭng blah dua boh să. Dua păn čô pôlis Yuăn klin djiê, ñu lač drơi pirat. Ƀiădah drơi mơ̆ djŏ pirat ôh. Snăn hrơi anai jing drơi ƀuh yơh. Arăng lač kơ drơi jing mơnuih pô lăn, arăng êmuh laih ñu, ñu hngah laih. Snăn hrơi anai lik lik msĕ Yuăn đĭ kơmeh yơh, ană Đê ti čar Mi. Mơ̆ lŏ ur ti Việt Nam, ur ti Nha Trang tơm yơh. Yơh, yơh. Ƀiă kơ anai mùng 1 tháng 3 lŏ nao dơ̆ng mơh, snăn yơh. Msĕ si ih lač lĕ kơnuih kâo tŭ lač lu blư̆, mơnê djê ung, iâu mtao phat đĭ, snăn yơh anai. Hao tuč, arăng srăng phat brơi, arăng srăng bleh brơi. Ya ngă, Aê Diê lač laih. Msĕ ih lač, hlơi pô kwưh srăng hmâo, akâo srăng brơi, hlơi pô khŏk ƀăng bhă arăng srăng pŏk. Snăn dŏ khŏk laih hrơi anai, snăn jih jang tơlơi anŭn, drơi bi hmăng sa ai mơdrŏm bĭt, nao ti lan djŏ, dŏ mơ̆ djŏ drơi mdei, msĕ snăn. Snăn yơh, tơ anai, êlâo, snăn, êlâo jih mông laih, snăn dua ayŏng adơi, bi mni rơjăk lu, kăp đĭ hmư̆ sang đŭng săp blŭ, Jrai New Free, dơ̆ng mơ̆ng ala čar Thái Lan adih. Lŏ sơbơdơ̆ng lač jăk lu.